Qırım, bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Menim adım Sofiya. Men sekiz yaşında. Eski Qırım şeerinde yaşayım. Bugün sizge Almazat sureni oqumağa isteyim. Auzu billâhi minaş-şaytanir-racim. Bismillâhir-rahmanir-rahim. Tabbat yadâ abi lahabin ve tab. Ma aghnâ anhu mâluhu ve mâ keseb. Seyaslâ nâran zâte leheb. Ve imraatuhu hammâletel hatab. Fî cîdihâ hablum min mesed. Sadaqallâhul azîm. Ramazan ayı hayırlı ve mubarek olsun. Allah dualar qabul etsin. İşte keldi Ramadan, bu ayda endi Qoran, On bir aynıñ sultanı Ramazandır Ramadan. Bu ay rahmet ayrındı, müminlerniñ bayramıdır, İftar ve sahur ile aylarnıñ sultanıdır. Öksüzlerge, yetimlerge bol-bol yardım etile, Rabbim ve Peyğamberim buna çoq-çoq sevinir. Ramazan ayıñız hayırlı olsun! Ramazan ayında kerek oraza tutmağa, fuqarelerge yardım etmege, çoq dualar oqumağa ve sadaqa bermege. Men bugün isteyim dua oqumağa. Bismillâirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel mustaqim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Ğayril mağdubi aleyhim veled-dâllin. Amin. Rabbi yessir ve lâ ta'sir, Rabbi temmim bil hayır, Hayır şerrin Alla, hayırlının inşalla, 1001 atlı bir Alla, 1001 qazadan saqla, Salâ manet, sağ qalın emanet. Balalar, oraza tutmağa unutmañız ve çoq dualar oquñız. Assalâmu aleykum, sayğılı dindaşlarım, ağalarım, qardaşlarım. Şu aynıqsa oraza ayında qalğan ibadetleriñizni Allahu Teala qabul etsin. Bugünki çıqışım da orazanen bağlıdır. Tarihke bir baqsaq, 1920 senesiniñ soñunda Qırımğa, Qırımnı, Qırımğa kirgen sovetler, yani şuralar onı tolusınen işğal etip, özlerini dinsiz siyasetini tarqatmağa başladılar, keçirmege başladılar. Müslümanlarnı dinden ayırmaq içün din siyasetini, dinsiz siyasetini alıp barmağa Soy-soy üslüplarnı, usullarnı qullandılar. Qırım tatarları çoqusı vaqıtları rus tilini bilmey ve teatr, radio, gazet, jurnal. Ve diger devlet müessiseleriniñ vazifeleri halqımıznı esas dinimizden ayırıp, dinsizlikni keñ tarqatmaq edi, yani ondan bağlı edi. Er yerde, talimde olsun, işte olsun, vazifedarlarnı yapqan qılıqları musulmanlarğa hiyanetliklerini esli-başlı, yani büyüklerden eşitkenimni aytmağa isteyim. Misal içün, mektep ocalarını mecbur ete ediler, balalarnı mektepteki balalar oraza tutmamaslığı içün, yani tutmasın dep, ocalardan talap ete ediler, orazalarını bozdurmağa. Soy-soy usluplarnı qullana ediler, şu büyüklerniñ de işhanelerde oraza tutqanlarını duysalar, bozdurtmağa. Aynıqsa keñ tarqalğan bir metod, üslüp bu, oraza tutmasañ suv iç, dey ediler. Ya da avuzına bir şey qaptıra ediler. Bir soyları boza ediler orazanı. Lâkin ondan soñ şu hiyanetlikten qutulğandan soñ devam ete ediler. Amma bozmağan soyları da az olmağan. Yani halqımız Bir şeyge baqmayıp, şu hiyanetlikke, haqsızlıqqa baqmayıp, orazanı devam etkenleri de az olmağan. Aqlıma bir şey tüşe, yani şu altmışıncı senelerniñ soñları olsa kerek, cenkten ögüne halqımızğa, musulmanlarğa, qırımtatarlarğa yapılğan hiyanetlerniñ, hiyanetliklerniñ neticesi, böyle aqlıma bir vaqia tüşe de, 60 senelerniñ soñunda Eki qomşu öz arası laf eteler. Biri oraza tutqanını men bile edim, adlarını aytmayım, ekisi de rahmetliler. Ekincisi ondan, İsteysiñ saña bir lâtife aytıp bereyim, dey. Lâtife degeni anekdot. O vaqıt uydurılğan anekdot. Ahmet aqaydan, dey, soraylar, sen orazanı tutasıñmı dep sorağanda, Ahmet aqay da, mış, Ne kerek onı tutma, yılda o bir kere kele daa, dep külümsiregen, külümsirep cevap bergen. Bir baqıştan birevler içün bir şaqalı körünedir. Amma terence tüşünip baqsaq, bu Rabbimizni buyurğan emirlerniñ üstünden külmektir, aşalamaqtır. Ve aynıqsa dinimizniñ üstünden de Ve dinni kütken musulmanlarnıñ üstüne de külmektir, aşalamaqtır. Ahmet aqaynıñ adını añğan vaqıtte, Ahmet aqay ziyrek, azırcevap bir insan olğan. Halqımıznıñ içinde onı bir ürmeti olğanını bilip turıp, onı aytmağanlarını ayttı dep, yapmağanlarını yaptı dep, uydurıp, iftira, yalannen Ahmet aqay boynuna qoyalar böyle olmaycaq laflarnı. Neyse, aytacağım şu, ağır vaziyette de bizim halqımıznıñ içinde dinimizni, yani ibadetlerni qılğanlar az degil edi. Olar gizli yapmağa mecbur ediler, çünki cenkten evel haqsızlıq, zulumlıq, yani eziyetke oğrağanlar pek çoq olğan edi. Bir mot olıp qalğan edi aşalamaq, yaqalamaq. Yoq etmek, yani biñlerce adamlarnı, namaz qılğanlarnı, oraza tutqanlarnı, yani dinni bilgenlerni o dinsiz ükümet yoq etken edi. Bağçasarayda yaşağan doqsannı keçken, 90 yaşını keçken bir qartımız aytqan edi bir körüşüvde, onı babasını ve köydeşlerini, adiy kolhozcılarnı şu kommunist partiyasına nasıl etip qabul etmeye isteyler. Olar özlerini yahşı işinen, o vaqıt udarnik dey ediler, körüngen bir zvenevoy, brigadir olğanlarını, olarnı bir yerde toplap partiya alacaq vaqıtlerinde addiy bir sual bereler. Stalin qayda yaşay degen vaqıtte şu qısqa ayaqlı, yani bir qadın zvenevoy olsa kerek, o dey, Aqmescitte dep qoya. Partorglar açuvlanıp, Otur! deyler. Soñ bunı, bu adamnıñ babası endi maña sual berirler dep azırlanıp otura. Oña da sual bereler. Stalin qayda yaşay degen vaqıtte, o, Bağsarayda dep qoyamı, ya da tersini aytalarmı, ne de olsa, biri Aqmescitte, biri Bağsarayda degenleri içün, Otur! dep bularnı partiya almaylar. Yani bu üslüpnde addiy köylüler, qırımtatar musulmanları partiya kirmemek içün, şu dinsiz partiyası kirmemek içün bu üslüpni qullana ediler. Evelleri haram şeyler bugün. künde mot oldı. Körip turıp indemesek, demek şeytan törge qondı. Allahnıñ emirleri insan içün qanundır, kim de oña boysunmasa, demek şeytan quludır. Allahu Teala bizni ecatlarımıznı Allahnıñ qulu etip yaratqan, Allah Allahnıñ qulu olıp soñu daqqasınacıq yaşağanlar. Onıñ içün bizlerni epimizni Allahu Teala şeytan şerrinden, duşman közünden qorçalasın da, epimizni bu dünyanı terk etkende, yaşağanda da Allah qulu olıp yaşayıq, terk etkende de Allah qulu olıp qalayıq. Mına böyle bir istegim bar. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa bima allamtana. Malümdir, sayğılı musulmanlar, müminler, soñ on geceniñ çerçevesindemiz. Malümdir, bu soñ on gece arasında mubarek Qadır gecesi bar ve eger de şu ana qadar, şu anğa qadar yüregiñiz yımşamadı, Quran-ı Kerim oqurken ten-bedeniñiz titremedi, közler ağlamadı, ğamğa qalıñız, qalmañız, daa vaqıt bardır. İnşallah, Allah subhane teala belki de sizge bu Qadır gecesiniñ hayırına, bereketine nail olmağa nasip eyler ve öyle olsun ki, yeter ki siz bunı ihlâsnen isteñiz, yeter ki siz buña çabalıñız, ğayret kösteriñiz. Sayğılı vatandaşlar, sayğılı musulmanlar, müminler! Keçken nefeslerde biz qayd ettik, Allahnıñ subhana teala ikmetini, ne içün O bu geceni bizden saqladı, tam ne vaqıt olğanını. Belli ki, biz daa çoqça ibadet yapayıq, daa çoqça Oña qoşayıq, dua eteyik, tek Oña sarılayıq. Onıñ içün Allah subhana teala biznen bu ilimni saqladı ve köterdi, velki-velâ, Peyğamberimizden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Çoq insanlar soraylar, ya ocam, bizzat ne yapmalımız bu gece? Aytqanım kibi, bu gecede bizzat çoqça dua etmek, namaz qılmaq tavsiye etilir. Meselâ, İmam Şafiy, rahimahullah, böyle tavsiye ete, Yustahabbu, mustahaptır, insan bu gece kelgende, em künde, em gecede çoqça ibadet ve dua yapmaq, böyle tavsiye ete. Sufyan eth-Thawri, Allah rahmet eylesin, böyle tavsiye ete, Men sevem bu gecede daa çoqça namazdan bile, baqıñız, namazdan bile daa çoqça dua etmege, böyle tavsiye ete. Yani, çoqça ibadet ve çoqça dua. Ya bazı insanlar soraylar, ya belki men yolda qaldım, böyle oldu, ya belki apayım belli künleri keldi ve o namaz qılıp olamay, ne yapsın? Elbette ki, bu ayat, çeşit türlü vaziyet ola bilir, amma kene de planlaştırmaq kerek öz vaqıtlarımıznı. Ğamda böyle insanlar qalmasın. Çünki Dahhak olğan, Alla rahmet eylesin, salih insandan böyle laf kele bizge, o ayta ki, er bir insan Qadır gecesinde yapqan hayır işine köre mıtlaqqa nasibini, nasipni alacaqtır, böyle buyura. Onıñ içün eger Qadınnıñ belli bir künleri olsa, kene de dua yapması mümkün, namaz qılmasa bile, Quran-ı Kerim oqumasa bile. Ve annemizge Hazreti Ayşe, radıyallahu anha, rivayetine, o taraftan kelgen rivayetine köre, eñ hayırhaq dua Qadır gecesinde bu, Allahümme inneke afuvun tuhibbul afva fa'fu anni. Ey Allahım, sen afu bağışlaysıñ, sen afunı. sevesiñ, maña afuñı, yani mağfiretini bağışla. Bu eñ hayır duadır ve bu duanı unutmañız ve çoqça-çoqça etiñiz. Eger siz yolda qaldıñız, kene de siz dua ete bilirsiñiz, hayır işler yapa bilirsiñiz ve inşallah siz bu yapqan hayırsever işleriñizge köre bir nasip alacaqsıñız mıtlaqa. Allahu subhana taalâ epimizge bu bereketli gecege bol-bol sevaplarğa nasip etmege nasip eylesin. Allahu subhana taalâ eñ qısa zamanda bütün mabüslerge azat olmağa, Vatanımızğa azat olmağa, işğalcilerni Vatanımızdan quvmağa, izzetimizge, devletimizge qavuşmağa, ğayrıdan tiklemege nasip eylesin. Ve salillâhümme alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Allağa biñlerce şükürler olsun, biz şimdi Ramazan ayındamız. Yıl boyunca biz bu aynı bekledik. Çünki Ramazan ayı, bu dua ayıdır. Ramazan ayı, bu Quran-i Kerim ayıdır. Ramazan ayı, bu musulmanlar içün bir fırsat ayıdır. Çünki Allahu Teala yahşı ameller işlegenlerge 70 qat inşallah berecek. Eñ yahşı sadaqa Ramazan ayında berilgen sadaqadır. Ve Ramazan ayında biñ geceden daa da hayırlı Qadir gecesidir. Er musulman bunı yahşı añlap, bu fırsatlarnı qaçırmamaq kerektir. Çoqça Quran oqup, yahşı ameller işlep, ibadet işlep, Allahqa dua yapıp keçirmege tırışmağa kerektir. Allahu Teala bizlerge Quranı Kerimde öz salih qullarını bir misal olaraq, peyğamberlerni da misal olaraq bizlerge olarnıñ ettigi dualarnı ögretti. Öyle Allahu Teala Mumtahin suresinde beşinci ayetinde bizlerge böyle bir dua ögretti, Estaizu billah, Rabbana la tec'alna fitneten lillezine keferu, veğfir lana Rabbana, inneke entel azizul hakim. Tefsirnen tercimesine baqsaq, bu duada biz Allahqa yalvaramız, Ya Rabbil Alemin! Bizlerni iman etmegenlerniñ qollarınen cezalandırma! Bizim günahlarımıznı bağışla! Kerçekten, Sen soñsuz qudret ve soñsuz hikmet sahibisiñ. Bu ayetinde çoq hikmetler bar, bu duada. Birinciden, biz öz özümizniñ hatalarımıznı, günahlarımıznı Allahtan bağışlavını isteymiz. Allahqa yalvaramız, bizim günahlarımıznı bağışlasın, bizlerge ceza bermesin. Ve pek önemli mında körmege, biz aytamız, Allahu Teala bizlerge bu cezasını kâfir, yani Allahqa inanmağan insanlarnen ketirmesin. Ne içün? Çünki musulman olğan insan merhametli ve öz merhametligini tek musulmanlarğa degil, bütün insanlarğa köstere. Ve ne içün öyle biz dua etemiz? Eger kâfir bizlerge bir zulüm yapsa ve ğalip qazansa, bu Allahqa inanmağan insanlar tüşünecekler ki, olarnıñ yolu doğru ve bu küfürde daa da çoq batacaqlar. Bunı istemeyip musulmanlar öyle bir dua yapalar. Allahu Teala bizlerge bu duanı onıñ içün ögretti. Allahu Teala cümle musulmanlarnıñ günahlarını afu etsin. Daa da İslâmda olmağan insanlarnıñ aqıllarını temiz etip, yüreklerini açıp olarnı da İslâm dinine, haq dinine çevirsin ve doğru yolda olarnı tutsın. Cümle musulmanlarnıñ günahlarını afu etsin. Qıyın vaqıtlarda, qıyınçlıqta. Zulümda olğan musulmanlarğa yardım etsin ve cümlemizge cennet bağçelerini nasip etsin. Keçken sefer biz qayd ettik ki, eñ esas ve büyük mücize, Peyğamberimizniñ, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, mücizesi bu Quran-ı Kerimdir. Amma ondan ğayrı Allahu subhane taalâ öz Peyğamberine başqa mücizeler de bağışlağan edi. Bunlardan birisi, aynıñ yarılınması. Bilemiz ki, Qureyş qabilesi, yani Peyğamberimiz Muhammed sallallahu soydaşları, oña inaatlıq kösterip, oña iman etmeyip, ondan acayip şeylerni istegen ediler. Ve bunlardan birisi bu aynıñ yarılması. Ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allaha dua ete ve Allah subhane taalâ bunı oña bağışlay. Ve bunıñ aqqında ayetler indirile. Allah subhane taalâ, ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, ayta ki, İqtarabatis-sa'a, saat, yani qıyamet künü yaqınlaştı, venşaqqal-qamar, ve ay yarıldı. Baqıñız, bu adise 14 asır evel keçken adise ve şimdiki zemaneviy vaqıt, yigirminci asırına qadar insanlar bu ayetlerni oqurken taacüplene ediler, inanmay ediler, kim iman etmege istemedi, bunı red ettiler, dediler ki, ya bu aqılsızlıqtır, nasıl Ay yarıldı. Amma ne oldu? Allahu subhane taalâ bu bilgilerni insanlıqqa bağışlay. Ve bu hususta acayip bir ikâye var, ikinci adise var. Bu adise bir ingliz vatandaşı aqqında olğan adise. Adı ise Davud Pitkok. Bu insan aqnı bilmege istedi. Aqiqatnı qıdırmağa başladı. Başladı Quran Kerimniñ tercümesini oqumağa ve özü bunı añlattı. Dedi ki, Men Quran-ı Kerimniñ açtım tercümesini ve ilk ayetlerni oquğan Şu ayetler oldı, İqtarabatis-saa, Qıyamet künü yaqınlaştı, Venşaqqal-qamar, ve ay yarıldı. Bunı oqurken, men dedim öz-özüme, nasıl maazallah, sapan-saçma bir şeyler, ve bu kitapnı çetke taşladım. Amma Allah eñ büyüktir, yüreklerni açqan Allahtır. Allah subhane taalâ istedi ki, o insan o anda televizornı açtı. Ve televizni açarken bir ilmiy yayın seyir etmege başladı. Ve işte bu ilmiy yayında alıp barıcı ve onıñ musafiri ilmiy meseleni muzakere ediler ve bu mesele nasıl NASA ekspediyası felekke çıqıp Ayğa yetişti, irişti ve nasıl olar anda bayraq tiklediler. Ve elbette ki, alıp barıcı olarnı tenqit etti, dedi ki, nasıl siz milyardca dollar buna sarf etesiñiz? Eger de bu milyardca dollarnı siz sotsial, faqır-fuqare insanlarğa yardım etkeñiz daa yahşı olmazmı edi? Tenqit etti. İşte, amma bu ekspediyasısınıñ iştirakçısı def ete edi ve añlata edi ne qadar müim olğanını bu ekspediyasını, nasıl şeyler bilindi ekspeditsiyadan soñ. İşte, bunlardan birisi, bu iştirakçı qayd etti ki, Ay yarıldı. Bir zamanlarda yarıldı ve soñra kene de bir parça oldı. Alıp barıcı taaciplendi, dedi ki, nasıl bunı siz tesbit ettiñiz? O dedi ki, biz anomaliyalarnı keşf ettik. Bu anomaliyalar, yani ğayrı-tabiiy olğan şeyler, aynıñ üstünden içerisine qadar körüline. Ve bu buna delil ki, Ay bir zamanlarda yarıldı ve soñra bir parça oldı. İşte, sayğılı vatandaşlar ve dindaşlar, bunı işitir-işitmez bu arqadaş Davud Pitkok añladı ki, İslâm dini aq dinidir. Quran-ı Kerim adiy insannıñ kelâmı degildir. Allahu subhane taalâ bütün dünyanı yaratıcınıñ kelâmıdır ve oña işanıp, iman etti ve İslâm dinini qabul etti. İşte, Quran-ı Kerimni oquyıq ve tefekkür eteyik. Ramazan bereketi programmasına hoş keldiñiz. İşte, bu dersimizde olğan Tebareke Mulk suresiniñ on sekizinci ayetini keçecekmiz. Allahu Teala bu on sekizinci ayetinde şöyle buyurmaqtadır, Estaizu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Ve lekad kezzebellezine min qablihim, fekeyfe kâne nekîr. Sizden önceki Milletler, halqlar peyğamberlerni inkâr ettiler. Fekeyfe kâne nekîr? Olarnıñ neticesi ne oldı? Alla Teala olarnıñ öçüni, olarnıñ intiqamını neday alğanını körmediñizmi? İşte, bu ayetten biz köremiz ki, yani Allah Teala peyğamberler yolladı ve bu peyğamberler Allah dinini kitaplarnı insanlarğa añlatmağa tırıştılar. İnsanlar bu dünyada neda yaşayacağını aqqında doğru bir şekilde yaşamaları içün peyğamberler bizlerge iman neda olacağını, neda yaşayacağımıznı bizlerge añlattılar. İşte, bularğa qulaq asmağanlar işte Allahnıñ azabına duçar oldular, Allahnıñ azabını qazandılar. İşte, bir künde Peyğamberimizden Ahmed ibni Hanbel, rahimahullah, Ayşe anamızdan rivayet etilgenine köre, Peyğamberimiz külgeni vaqıt onıñ tişleri körüngen edi. Lâkin bir kün böyle bir vaziyette külgeni vaqıt uzaqtan Bulutlar kelmege başladı köklerde. İnsanlar külmege başlaylar, yani, Allahnıñ bir rahmeti olaraq kelecek dep, yağmurlar olacaq, faydalı bir şey olacaq dep küle ediler, bekley ediler. Lâkin Peyğamberimizniñ yüzünde öyle bir uzuntısı bar edi, öyle bir çırayı uzuntı olğanını kördiler ve Peyğamberimizden Ayşe anamız soradı, Ya Allahnıñ elçisi, ne içün sen kederlendiñ böyle, qasevetlenesiñ öyle? Allahnıñ episi insanlar yağmurnı bekleyler ve quvanalar, lâkin sen qasevetlenesiñ. Peyğamberimiz şöyle cevap berdi, Ey, Ayşe, evelki milletler nıñ başına öyle bir musibetler keldi ki, Allahtan öyle bir azap keldi ki, olarnı yer dibine qoyğandır, yani olarğa öyle bir azap keldi, Allah olarnı yoq etti. Men nasıl da emin olacaqmın, öyle bir azap bizlerge de kelmeyceginden? İşte bu Hadis-i şeriften añlayacağımız, bizlerge ders olacaq çıqaracağımız manalar, işte bizler eger Allahnıñ istegenini yaşamasaq ve bizim etrafımızda olğan insanlar Allahnıñ razılığını qıdırmasalar, areket etmeseler, Alla Teala olarğa da, bizlerge de ceza olaraq bermege muqtedirdir, küçü ev küçü saibidir. Yani bir zamanda Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem şöyle aytmaqtadır, manası böyledir, Eger insanlar bir-birine, bir-biriñizni doğru şekil, doğru şeylerge çağırmasañız, yaramay şeylerden saqındırmasañız, Allahtan sizge öyle bir azap kelecek ki, Siz de Oğa qollarıñıznı açacaqsıñız, dua eteceksiñiz, lâkin Alla Taalâ bu dualarıñıznı qabul etmeycektir. İşte bizler, musulmanlar olaraq, Qırım halqı olaraq, Allahnıñ istegenine köre yaşamağa tırışamız. Alla Taalâ epimizge bu Ramazan ayında bereket qısmında olğan ve bu ayda ortasınıñ mağfiret olğan ayında Allah Taalâğa doğru bir şekilde yaşamağa ve bereketli şekilde öz ayatımıznı devam etmege tırışacaqmız. Vesselâmu aleykum ve rahmetullahi taalâ ve berekâtuh. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn Eyyâmen ma'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh ve en tesûmû hayrun lekum İn kuntum ta'lemûn. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş-şehre felyasumh. Ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Ve litukmilul iddete ve litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Felyestecîbû lî velyu'minû bî leallehum yerşudûn.